Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕ нӕ бон эфиры. Сиримӕ фыццаг официалон балцы хатдзӕгты фӕдыл уагъд ӕрцыд президенты пресс-конференци. Дыууӕ бӕстӕ ӕмгуыстад кӕндзысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты. Уӕрӕсейаг медиктӕ республикӕйы цӕрджытӕн уадзынц диспансеризаци. Цхинвалмӕ ӕрцыдысты медицинӕйы хицӕн фадгуыты специалисттӕ. Объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн азы кӕронмӕ. Цхинвалы арӕзт цӕуы сабидон. Паддзахады сӕргълӕууӕг хатдзӕгтӕ сарӕзта Сириаг Арабаг Республикӕмӕ йӕ кусӕгон балцӕн. Президент банысан кодта, ома цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый ӕххӕстгонд кӕй ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Бибылты Анатолий ма фембӕлд Сирийы цӕрӕг ирӕттимӕ дӕр, уӕрӕхдӕрӕй Козаты Дзерассӕ ӕрмӕджы. Абон нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн радзырдта Сириаг Арабаг Республикӕмӕ йӕ балцы фӕдыл. Йӕ арабаг коллегӕимӕ Башар Асадимӕ фембӕлд рауад хъарм, дыууӕ фарс дӕр цӕттӕ сты дыууӕварсон ӕмкуысткӕнынад рауӕрӕх кӕнынмӕ. Ацы хъуыддаг бафидар кодтой хӕлардзинад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бафысгӕ бадзырдӕй. Дунеон политикон аренӕйыл Хуссар Ирыстонӕн фӕзынд ног хӕлар, Ӕввахс Скӕсӕны иууыл нысаниуӕгджындӕр бӕстӕ Сириаг Арабаг Республикӕ. Сӕ фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ бӕстӕйы сӕргълӕуджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, бафысгӕ бадзырды пункттӕ ӕххӕст кӕнын райдаудзысты ӕввахс рӕстӕджы ӕмӕ дыууӕ республикӕйы архайд здӕхт уыдзӕн сӕ разылӕууӕг хӕстӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ. Хӕдбардзинад банымайыны хъуыддаджы Сири йӕ рахӕсгӕ фӕндонӕй балӕууыд Хуссар Ирыстоны адӕмы фарс. Президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ гӕнӕн ис ӕмӕ нын нӕ хӕдбардзинад банымайой ӕндӕр арабаг бӕстӕтӕ дӕр ӕмӕ ӕддагполитикон бастдзинӕдтӕ рауӕрӕх кӕныны хъуыддаджы куыст дарддӕр дӕр конд цӕуы. Получили уверение в том, что, конечно же, с теми друзьями, которые есть в арабском мире, в Сирийской Арабской Республике, будут контакты, которые будут направлены на то, чтобы продвигать интересы Республики Южная Осетия. Это и в политическом плане, это и в экономическом плане, это и в финансовой сфере. То есть, опять-таки, во всех сферах жизнедеятельности и взаимоотношений наших республик. Официалон балцы программӕ къӕдзныг уыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл алыхуызон фембӕлдтӕй. Сирийы хицауады сӕрдар Имад Хамис Бибылты Анатолийӕн ӕгас цу, зӕгъгӕ, банысан кодта, зӕгъгӕ, бадзырдтӕ хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуой ӕввахс рӕстӕджы. Дамаскы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд Сирийы адӕмон советы сӕрдар Хамуд Сабагимӕ. Сирийы парламенты сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта Бибылты Анатолийӕн, терроризмы ныхмӕ тохы Сири ӕмӕ йӕ адӕмы фарс кӕй балӕууыд, уый тыххӕй. Сирийы ма къорд бадзырды бафыст ӕрцыдысты амалиуӕгад раразмӕ кӕныны фадыджы. Сириаг амалиуӕггӕнджытӕ фембӕлды рӕстӕджы цымыдис кодтой базарадон ахастытӕ райтынг кӕныны фадӕттӕм. Будут подписаны соглашения между нашими торгово-промышленными палатами. Это необходимо. Почему? Потому что бизнесмены, которые есть в Сирийской Арабской Республике, которые заинтересованы в развитии отношений, в том числе, конечно, и экономических отношений с Республикой Южная Осетия, они не должны идти вслепую куда-то. Торгово-промышленная палата как раз это организация, где четко будет понятно для наших сирийских коллег и в лице Торгово-промышленной палаты Сирийской Арабской Республики для наших осетинских бизнесменов, куда им идти, какие есть предложения, какие есть возможности. И планируется приезд бизнесменов из Сирийской Арабской Республики в Республику Южная Осетия, которые здесь на месте хотят ознакомиться с возможностями, которые здесь есть. В свою очередь мы запланируем, конечно же, и поездку наших предпринимателей в Сирийскую Арабскую Республику. Бибылты Анатоли Сирийы фембӕлд ӕмцӕрӕг ирӕттимӕ дӕр. Хӕстон архайдтыты рӕстӕджы уыдонӕй бирӕтӕ алыгъдысты сыхаг кӕнӕ Ныгуылӕн Европӕйы бӕстӕтӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ махӕн нӕ бон сӕрыстыр уӕвын у, сириаг ирӕттӕ нӕ наци аккагӕй кӕй ӕвдисынц, уымӕй. Уыдонӕй бирӕтӕ сты бӕрнон адӕймӕгтӕ, кусынц хицауадон структурӕты ӕмӕ ахсджиаг та уый у, ӕмӕ кӕй хъахъхъӕнынц сӕ ӕвзаг ӕмӕ культурӕ. Им надо сказать огромное спасибо, то, что они знают хотя бы на том уровне, на котором они говорили на осетинском языке. За это им огромное спасибо, конечно же. Было желание у них, чтобы их дети могли учиться в Республике Южная Осетия, в университете. Конечно, мы им сказали, что это легко сделать, и даже более того, мы настаиваем и просим, чтобы приехали их молодые люди, дети. Было желание посетить Осетию. Конечно же, мы сделаем все возможное, чтобы вот их желание, оно исполнилось. Мы, когда встречались в парламенте, заместитель председателя парламента гордился тем, что у него мама является осетинкой, и как бы ему было очень приятно с нами познакомиться. Бибылты Анатолий схорзӕхджын кодтой Сирийы уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Орден Амиадовӕй, балӕвар ын кодтой къухӕй арӕзт къустӕр, кӕцы йӕхи бынат ӕрцахста Национ музейы. Уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕслӕвӕрдтӕ паддзахады сӕргълӕууӕг бакодта музейы директорӕн. Сирийы Бибылты Анатолий Башар Асады схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Орден Уацамонгӕйӕ. Наши, скажем так, оппоненты начали говорить, что он что участвовал в боевых действиях в Южной Осетии. Есть военные боевые действия, а есть политические битвы. И там не менее необходимо мужество и героизм, чем в физическом, то есть военном, в военных сражениях. И в этой политической битве Башар Асад показал и мужество, и геройство, защищая интересы Республики Южная Осетия. Бибылты Анатолий радзырдта Башар Асады Хуссар Ирыстонмӕ нӕ хӕдбардзинады банымайыныл 10 азы цы хӕсты цытӕн бӕрӕгбонмӕ кӕй фӕхуыдта, уый фӕдыл дӕр. 26 августмӕ ӕрцӕудзӕн ӕви нӕ, уый нырма бӕрӕг нӕу, фӕлӕ куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр Сирийы президент Башар Асад бабӕрӕг кӕндзӕн хӕларадон бӕстӕ Хуссар Ирыстоны. Козаты Дзерассӕ, Бететы Алим, Хъоцыты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Президенты брифингы тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин абон ныхас кодтой телефонӕй. Дзырд цыд Уӕрӕсейаг Хуссар Ирыстойнаг ӕмархайды фарстытыл. Уыдон нымӕцы 2008 азы 26 августы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсе куы банымадта, ууыл 10 азы сӕххӕсты фӕдыл дӕр. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Республикӕйы тыхон структурӕтӕ агурынц фыдгӕнӕджы, кӕцы ӕхсӕвы алыгъд рӕстӕгмӕ дарыны изоляторӕй. Фыдгӕнӕджы ӕрцахстой фарон ӕмӕ аххосджын цыд цалдӕр фыдракӕнды. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕйы репортажы. Дысон ӕхсӕв мидхъуыддӕгты министрады рӕстӕгмӕ дарӕн изоляторӕй ахст адӕймаджы къӕйных ӕмӕ налат алыгъд нын нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта зындгонд фильм «Побег из Шоушенка-йы», цыран йӕ хъайтар ахӕстонӕй алыгъд сис ракъахгӕйӕ. Цхинвалы рӕстӕгмӕ дарӕн изоляторы тӕрхоны бын уӕвӕг Къӕбысты Андрей спайда кодта ацы фильмы сценарийӕ. Уый бирӕ рӕстӕг цӕттӕ кодта алидзын, зӕгӕлтӕ ӕмӕ уидыджы фӕрцы къахта агуыридурӕй дывӕр амад къул. Къӕбысты Андрей алыгъд ӕхсӕвы дыууӕ сахатмӕ ввахс. 30 июля из МВД путем разбора кладки стены в сторону улицы Хетагурова совершил побег подследственный Кабисов Андрей Муратович, 1983 года рождения, житель города Цхинвал. Сотрудниками отдела уголовного розыска УВД города Цхинвал совместно с управлением уголовного розыска криминальной милиции МВД и Генеральной прокуратуры Республики Южная Осетия проводятся оперативно-розыскные мероприятия по установлению и задержанию Кабисова Андрея Муратовича. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Къӕбысты Андрей республикӕйы зындгонд кӕй у фӕсномыг Гутонӕй. Уый ахст ӕрцыд дыууын ӕртыккӕгӕм июлы 2007 азы ӕмӕ аххосджын цӕуы Цхинвалы цӕрӕг сантехникӕйы дукани Престиж-ы хицау Цхуырбаты Александры адавыны хъуыддаджы. Ацы фыдракӕнд къорд адӕймаджы сарӕзтой развӕлгъау бадзырдмӕ гӕсгӕ. Ӕхсӕнгарзӕй спайда кӕнгӕйӕ ӕмӕ кӕй адавтой, уымӕн йӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты. Къӕбысты Андрей ӕрцахсты фӕстӕ фӕдагуырд бабӕлвырд кодта, уый ма аххосджын кӕй у ноджыдӕр къорд фыдракӕнды. 15 марты 2010 азы йӕ ныхмӕ раразмӕгонд ӕрцыд официалон аххосаг. Прокуратура Къӕбысты Андрейы аххосджын кӕны ахӕм фыдракӕндты, куыд фидар хӕстон къорд саразын, ӕхсӕнгарзимӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты ныхмӕ къорд хатты фыдракӕнд саразын, сӕ фӕрӕзтӕ сын тыххӕй байсын, ӕхсӕнгарз ӕмӕ нӕмгуытӕ хъахъхъӕнын, хуссарирыстойнаг ӕмбӕстӕгты адавын. Къӕбысты Андрейы хъуыддаг ӕдӕппӕтӕй конд у ӕнудӕс томӕй. Республикӕйы прокуратурӕ хъавыд ӕввахс рӕстӕджы фӕдагуырды ӕрмӕджытӕ ӕркӕсыны нысанӕн тӕрхондонмӕ адӕттын. Ныры рӕстӕджы Къӕбысты Андрейы агурынц республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органтӕ. Тедеты Роза Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы арӕзтцӕуӕг объектты куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, цы ныхдуртӕ сын ис, куыст кӕм фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы, ӕппӕт ацы фарстыты фӕдыл дзырд цыд хицауады ӕмбырды, кӕцыйӕн къухдариуӕгад кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард алы объекты арӕзтады фӕдыл дӕр ӕрдзырдта бӕстонӕй. Пухаты Эрик банысан кодта, ӕппӕт куыстыты дӕр конд кӕй хъуамӕ ӕрцӕуой рӕстӕгыл ӕмӕ сӕйрагдӕр та гъӕдджынӕй. Тӕвд бонтӕ ӕрбалӕудимӕ сарӕх вӕййынц зынгсирвӕзтытӕ. Ныр та Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ фӕдзырдтой Ходы хъӕуӕй. Уым хӕдзӕрттӕм ӕввахс ӕрцыд зынгсирвӕзт. Республикӕйы фӕуӕрӕхдӕр сты зынгсивӕрзты цаутӕ. Уыдон ӕрвылаз дӕр фӕфылдӕр вӕййынц растдӕр ацы афон. Фылдӕр хатт фӕсудзынц быдыртӕ, зӕххы фадгуытӕ, хъӕдтӕ. Ацы хатт та Уӕлвӕткон уавӕрты министрады радгӕсон пультмӕ бадзырдтой Цхинвалы районы Ходы хъӕуӕй. Ам зынгсивӕрзт ӕрцыд цӕрӕн хӕдзӕрттӕм ӕмӕ уӕлмӕрдмӕ ӕввахс ран. Бынатмӕ ацӕуӕг зынгхуыссынгӕнджытӕн бантыст зынгсивӕрзт ахуыссын кӕнын. Ссыгъд дыууӕ гектары бӕрц зӕхх. Зынгсивӕрзты цаутӕ арӕх кӕй ӕрцӕуынц, уымӕн ахъаз кӕны тӕвд рӕстӕг кӕй ахаста, уый дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ аххосаг вӕййы адӕймаг йӕхӕдӕг, кӕцытӕ зынг бафтауынц хус кӕрдӕгыл. Дымгӕ йӕ уадидӕгӕн ахӕссы ӕмӕ адӕмӕн сӕхицӕн сӕ бон нал свӕййы зынгсивӕрзт ахуыссын кӕнын. Это, прямо скажем, конечно же, беспечность, халатность со стороны жителей нашей республики, которые поджигают именно эту траву в целях чистки территории, в целях уборки своих участков поджигают сухостой и оставляют без присмотра, а иной раз просто не справляются с этим огнем, чтобы вовремя его потушить. И уже когда очаг разрастается и бывает угроза для жилых домов в сельской местности или каких-то строений, то непосредственно звонят в дежурную часть МЧС. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ацӕуы алы бадзырды фӕдыл дӕр. Зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн дӕлхӕйттӕ цыфӕнды уысм дӕр цӕттӕ сты бынатмӕ ацӕуынмӕ. Фӕлӕ ис ахӕм дӕрддзӕф бынӕттӕ, цы ранмӕ ацӕуын бахъӕуы цалдӕргай сахаттӕ дӕр. Просим население Республики Южная Осетия осторожнее обращаться с огнем, соблюдать все меры пожарной безопасности, будь то при работах на своих приусадебных участках, будь то при выезде на места отдыха. Конечно же, каждый гражданин обязан, чтобы соблюдать данные меры безопасности, противопожарной безопасности. Ӕрмӕст фӕстаг дыууӕ къуыри Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ зынгхуыссын кӕныны фӕдыл ацыдысты 41 хатты. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ма ноджыдӕр иу хатт сиды адӕммӕ, цӕмӕй уой лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ ма рох кӕной ӕдасдзинады фӕдыл нормӕтӕ. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы Федералон медикон-биологон агентады дохтыртӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕн уадзынц диспансеризаци. Агентады дохтыртӕ ма Цхинвалы уыдысты 2012 азы. Ныр дӕр та ӕрцыдысты сӕхи медицинон ифтонгадимӕ. Медиктӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Уӕрӕсейы президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Республикон рынчындоны поликлиникон хайады райсомӕй фараст сахатӕй фӕстӕмӕ ӕмбӕстӕгты исын райдыдтой диспансеризацимӕ. Бацӕуӕны медицинон хотӕ байдзаг кӕнынц сӕрмагонд гӕххӕтт, кӕцыимӕ пациенттӕ азилынц дохтыртыл. Когда человек приходит на диспансеризацию, он в первую очередь подходит к нам. Мы ему объясняем, мы его это, регистрируем в нашем журнале, даем ему обходной талон. Вот он такой. И дальше мы его направляем пока в сдать анализы. Дальше они делают флюорографию еще. Потом уже идут по специалистам, это начиная с терапевта по узким специалистам. И уже по мере того, что им нужно, делается маммография. Этот, у нас есть кардиолог, делается им кардиограмма. И уже опять в конце нам сдаются их данные с этим вот, со всеми обходными документами. На данное время это половина первого. Пришло уже к нам, обратилось к нам 145 человек. Это с 9 утра. То есть люди ходят активно? Очень активно, активно идут люди. И вроде бы прошли несколько человек, они все довольны. Дохтыртыл азылды размӕ пациенттӕ туг раттынц анализӕн. Сӕ хатдзӕгтӕ лӕвӕрд ӕрцӕуынц чысыл фӕстӕдӕр. Уый фӕстӕ азилын хъӕуы къуындӕг профилон специалистты кабинеттыл. Диспансеризацийы рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуг у флюорографи саразын. В обычном режиме обследуем уже где-то 60 человек, уже прошло у нас за первую половину дня. Пока критического мы ничего не выявили, то есть все пока хорошо идет. Но массовая флюорография все-таки нужна? Конечно, каждому человеку раз в год необходимо пройти флюорограмму органа грудной клетки для выявления различных патологий, будь то пневмония, туберкулезные изменения, ну и онкологические старые изменения. То есть это необходимо. 40 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы сылгоймӕгтӕн алыварсон медицинон басгӕрст рацӕуыны хъуыддаджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у маммографион басгӕрст рацӕуын. Случаев фиброзно-кистозной мастопатии. Вот гадости онкологии не было ни одной. И слава тебе, Господи, и хорошо. Женщины хорошие, доброжелательные, грудь чистая, спокойная. Очень хорошо. Мы очень довольны. Пока диспансеризация у нас впереди, да, несколько дней еще впереди. 2 недели как минимум, а то и 3. Можно сказать, что вот вы кого вот призываете к населению, к женщинам, чтобы они поактивнее... Обязательно. Проверяться нужно обязательно. Это диагностическое мероприятие. Вот все хорошо сделали, чистенько, спокойно. Женщина спокойно живет дальше. Ну, не дай бог, нашли на ранней стадии. Излечимость полная, полная, стопроцентная. Зачем ждать гадости? Это как флюорография. Сделали, хорошо, чисто, побежали дальше. Профилактически. Очень хорошее мероприятие. Видно прекрасно. Видно вот малейшие процессы. Обязательно нужно делать. Просто обязательно. Пациенты ӕппӕт къуындӕг профилон специалисттыл куы азилы, йӕ ӕнӕниздзинад ын куы бабӕрӕг кӕной, эндокринолог, кардиолог, акушер-гинеколог, хирург, уролог, уӕд ӕй арвитынц дохтыр-терапевтмӕ. Кӕд ма йын саразын хъӕуы уӕлӕмхас басгӕрст, уӕд ӕй уый арвиты УЗИ-мӕ. Джиоты Мадинӕ диспансеризацимӕ равдыста бӕрнон ахаст. Уый бацыд къорд специалистмӕ ӕмӕ фӕнд кӕны йӕ ӕнӕниздзинадмӕ ноджыдӕр къуындӕг профилон специалисттӕн басгарын кӕнын. Диспансеризацимӕ ӕрбацыд йӕ сыхӕгтимӕ ӕмӕ агитаци кӕны иннӕты дӕр, цӕмӕй активон хайад райсой диспансеризацийы. Сейчас очень много тяжелых болезней у нас в республике. И как-то сразу люди и не знают. Обнаруживается и сразу уже на последней стадии все бывает. Поэтому вот с этой целью, чтобы как-то предупредить и профилактику провести. И заодно всех специалистов обойти. То есть тут широкий профиль специалистов, вот обходим всех. Я думаю, что наше население должно отозваться на эту диспансеризацию и пройти ее. Ничего трудного нету. Один день посвятить себе любимым. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ Уӕрӕсейы Федералон медицинон биологон агентады дохтыртӕ нӕ республикӕйы иумиаг диспансеризаци кӕй уагътой 2012-ӕм азы дӕр. Уӕрӕсейы Федералон медицинон биологон агентады медицинон ифтонгад ӕмӕ куысты фӕлтӕрддзинад фадат дӕтты медицинон басгӕрст цыфӕнды бынаты дӕр ауадзын. Работа отряда на сегодня проходит, вот, получается, полтора дня, да, работа проходит в штатном режиме. Каких-то злокачественных заболеваний, таких грубых нарушений у людей не выявлено, но два человека за сегодня уже выявлены для оказания им высокотехнологичной медицинской помощи. Документы будут сегодня же переданы в Москву и будет решено, в каком центре им будем оказываться высокотехнологичная медицинская помощь. Уӕрӕсейаг дохтырты бригадӕйы сӕйраг дохтыр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт гуырахстӕй диспансеризацимӕ медицинон басгӕрст ауадзынӕн ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕугӕ бӕрзонд технологион ифтонгадӕй. Диспансеризацийы сӕ тӕмӕны Уӕрӕсейы ӕрцӕуӕг бӕрзонд квалификацион дохтыртӕ уадзынц медицинон басгӕрст нӕ адӕмӕн. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд адӕймаджы фӕнды лӕмбынӕгдӕр йӕ ӕнӕниздзинад басгара, уӕд ын ис фадат, цӕмӕй бацӕуа ӕнгӕг профилон специалистмӕ индивидуалон консультацимӕ. Битеты Иринӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты фаг бынӕттӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй та горӕты арӕзт цӕуы ноджы иу сабидон. Пъланмӕ гӕсгӕ уый эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн азы кӕронмӕ. Арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федта Тыбылты Эльвирӕ. Вагзалгӕрон уынгыл сывӕллӕтты цӕхӕрадоны арӕзтад конд цӕуы графикмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц афоныл. Кусджытӕ ифтонг сты арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Объектӕн финансон фӕрӕзтӕ хицӕн цӕуынц рӕстӕгыл. Сывӕллӕтты цӕхӕрадоны бӕстыхай арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ныры рӕстӕджы кусджытӕ кусынц дыккаг уӕладзыг амайыныл. Кусы нӕм ӕртӕ бригадон, дыууӕ бригадони каменщиктӕ. Бригадӕйы мидӕг 12 лӕгы, ноджы ма нӕм кусы бригадӕ, уыдон та сты электриктӕ. Фӕнды нӕ, цӕмӕй иу мӕйы мидӕг дыккаг перекрытие дӕр сыхгӕнӕм. Мӕ крыша райдайӕм. Нӕ крыша та нӕ фӕнды ӕртӕ къуыримӕ крыша ӕнӕхъӕнӕй дӕр фӕм. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй азы кӕрон объект сыздавод кӕнӕм. Абоны боны оборудование уже заказ кӕнӕм, поставщиктӕ нын ис, мӕ дарддӕр дӕр кусдзыстӕм семӕ. Азы фӕудмӕ объект эксплуатацимӕ раттын, ахӕм хӕслӕвӕрд радта республикӕйы президент, ӕмӕ финансон фӕрӕзтӕ афоныл хицӕн куы цӕуой, уӕд нӕ разылӕууӕг хӕстӕ сыххӕст кӕндзыстӕм афоныл, ахӕм ныфс ӕвӕрынц аразджытӕ. Финансированиенӕн нӕй, проблемӕтӕ нӕй. Материал нӕм ис, адӕм нӕм и, кӕмӕ бахъӕуӕд, нӕ бон у адӕм дӕр фӕфылдӕр кӕнӕм, фӕнды ма нӕ, цӕмӕй дарддӕр дӕр ицӕлдӕр бригадӕ ма нӕм ӕрцӕудзӕни, чи араздзӕн вентиляци, чи араздзӕн сантехникӕ. В общем, нӕ фӕнды азы кӕронмӕ арӕзтад кӕронмӕ бакӕнын. Йӕ алфамбылай рацӕудзӕни рӕсугъд уыдзӕн дзы сывӕллӕттӕ кӕм хъазой, ахӕм бынӕттӕ, беседкӕтӕ дзы уыдзӕни. В общем, нырыккон, нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ алы, ну, дзуапп дӕтдзӕни нырыккон домӕнтӕм. Цӕмӕй кусджытӕн ӕнцондӕр уа ӕмӕ сӕ рӕстӕгӕй дӕр спайда кӕной, уый тыххӕй сын арӕзтадон фирмӕ сорганизаци кодта бон ӕртӕ хатты хӕрд. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг арӕзтадон фирмӕ бадома куыстад Миисы хъӕуы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны арӕзтадыл дӕр. Вагзалгӕрон уынгыл цы сывӕллӕтты цӕхӕрадон арӕзт цӕуы, уый дӕр у Дменисы хъӕуы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны бӕстыхайы хуызӕн. Горӕты ацы районы бирӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ис ӕмӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадоны арӕзтад бирӕ бӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн сӕ уавӕр, уымӕн ӕмӕ Цхинвалы сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты ис бирӕ сывӕллӕттӕ. Ацы бӕстыхай та арӕзт цӕуы 100 сывӕллонӕн. Тыбылты Эльвира, Медойты Ренат, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 34 градусы, ӕхсӕвы та 11. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 34 градусы, ӕхсӕвы та 10. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 13. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 35 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд. Бонӕй 34 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ фембӕлдмӕ эфиры.